pedas basangé. Nyak, nyak, kan, tiang ngidun, tiang ngidun. Dija, dija, nah, gitu. Pak Supo. Oh, yang sabar ya, Bos. Beli bubuh ke Australia. Penabuhnya ganteng, ganteng, ganteng sekali. Misi goréng nih, nggih. Madaging goréng. Apa adané? Nih, gérong, goréng kata orang. Madaging gérong. Nggih. Dah jegég-jegég nih, duh. Tuh ngajuang tunangan bisa kencing manis senyum. Inggih, pangastungkara titiang dumun. Om Swastiastu. Adi ada jin matatu, ram, ada. Om Swastiastu. Wéh, penonton ajak 3000, ané masaut ajak 100 nih, tepuk tangan. Mangkin titiang kal matembang dumun niki nggih, pang lebih semangat, soalnya titiang cek angob pisan niki karya. Rika macet, riki macet, rika macet. Pokoknya macet. Mangkin tembang dumun. Penabuh. Aduh, bagus-bagus penabuh. Sarengan nggih. Nggih. Nggih, makudus cangkem wéh. Nggih. Penonton, pirang anak sareng nggih. Hé, ngudiang ditu mai laku, ajak tiang magending Bali. Hé, ngudiang ditu mai laku, ajak tiang magending Bali. Besik dua telu papat lima lantas enem. Niki tembang baru anggén ngibur pang makenyem. Hé, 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 di hé, hé, sareng. Di hé, hé, sareng. Sira paling keras teman hadiah bisa dari dealer yang mana nggih? Nggih, nggih, kok nggih? Besik dua telu papat lima lantas enem. Niki tembang baru anggén ngibur pang makenyem. Oh ya. Nggih. Besik dua telu. Besik dua telu. Ané ditu negak di bucu, mai laku suud ngoyong ditu. Papat lima nenem. Papat lima nenem. Ané sebet masebeng masem, mai laku apang nyak makenyem. Besik dua telu papat lima lantas enem. Niki tembang baru anggén ngibur pang makenyem. Titiang Désak Rai, mangkin rauh mriki, jagi ngibur semeton sami, mangda sami pada riang di hati. Besik dua telu papat lima lantas enem. Niki tembang baru anggén ngibur pang makenyem. Mangkin titiang nunas, sampunang mapamit. Yéning kanti ngalih mapamit, madakan pang kecumah jitné genit. Ngagasné kanti jengit-jengit. Yén ngentut, entuté boné pengit. Pengitné nyak cara balang sangit, sangit, sangit. Sira ya ngalih di tiangé, ke jumah yén sing jeg dadi anak kreatif ke jumahné, banyak gagasan. Aduh. Jeg luar biasa niki, aduh. Duang tiban tiang tengken besu. Jani lep cepok mi, jeg. Besuud mangkin ka pura nganggon daster né matekep cunguh nika, aduh. Tapi, né macekep niki apa, Mas? Apa? Daster. Oh, masker, kénten. Aduh. Ampura nggih, yén tembang titiang wau seriat-seriut. Nak guru titiangé belog aja tiang. Guru tiang dua, Iwan Fals jak Yan Bero. Ada, perkenalkan dumun, adan titiang Désa Madé Rainan. Wénten sejarahné niki. Adan titiangé. Bapak titiangé pahlawan pidan. Veteran, oh, veteran. Nganten ajak mamak yangé. Nganten, begitu beling. Di beling nika ngidang pahlawan saking né wénten ring puputan Mergarana nika. Pahlawan Gusti Ngurah Rai. Mémék titiangé magaé rika ring mantan wali kota Denpasar, Pak Rai Mantra. Idamé Gusti Ngurah Rai magaé di griané Pak Rai Mantra. Begitu di Bebeling Gedé niki, dot sama malih konser, melalih konser penyanyi pop Bali Adele Sukawati nika, Beli Rai Pedi. Begitu karena bos semangat mabalih konser, saya ingat di mana Rainan nyakit ke bedas basangné. Nyakit di Rainan Purnama, bisi sasih kedasa. Betara turun kabéh. Ples. Maka tiang nika mawi tiang adan Désa Rainan. Pang sesai koné nak inget ajak tiang gitu. Nah, jeg, mula jeg bersejarah san adan tiangé. Kéné bo. Nglenté uling selidan titiang nganyah. Kadang titiang nak ngajak adin titiangé nganyah niki. Pamekasné, wénten titiang iriki ring jagat Sanur. Critané jagat Sanur. Ngajak adin titiangé Iluh Klinyar, oh. Yén duman sesari pang patuh. Duman gaé sing nyak patuh. Moné bekadi tengai, didiang ngemel-mel kéné. Nang nyak nang bareng nang. Bejani paling no pulas mirip kan. Cok kadén nénén adin didiang nénén. Loh, apa? Méh. Eh, bo gaé bebek néné bebek ka jemak, apa ka jemak gaé jani dadi bergelar-gelur ka kéto kan? Rai, aku jadi gelar-gelur, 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 gelar-gelur. Sarema, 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 seka wangi, seka wangi, seka wangi. Ina jeke, ina jeke, ina jeke, iluh klinyar, tanu pules, sawangi. Ini. Onyang ya, jadi kian ya dong, dong, lagi sadi gasir ke kéné, adi. Aja, né siaga, siaga, nang nyai, siaga, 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 tawang nyai. Siaga titiang. Bah. Nah. Aja, né dija raga ngaturang ayah, né dija raga ngaturang ayah, dija raga ngaturang ayah, dija ngaturang ayah, né, né, nang tawangi. Dija niki? Di jagat Bang, tawangi Bang. Aja, né sing dadi nyi ngawang-ngawang, sing dadi nyi ngawang-ngawang, pang bisa nyi matur ke Surya Kawang-kawangé, tawangi. Nih, di jagat Bang, tiang ya pelih maca wau. Maksudnya? Oh, Kelurahan Beng, kita baca tiang. Bungut di Beng, Bang, Bang, nih, hei. Oh, tiang. Jelas kalau pesu siaga, Nyai. Nggih. Pusakané wang. Wéh, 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 hop, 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 hop. Kéngkén, ané adi cara di béngkél, adi ngoéng, ngoéng, gitu. Kéngkén maksudné to, nang. Ayo, penabuh, ayo, Mas. Penabuh. Apa tuh malu? Eh, eh. Apa mau kocok kan tuh? Adi Rai. Ya. Iya, dikenen-kenen yang, iya, dikenen-kenen yang, iya, dija nying manya sekali kada sama nih, dikit, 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 dah. Iya, iya, gumin bang, eh. Tan wénten. Sing maan ngayang sai. Kalau yang di TV ya dong. Caranya? Cara artis ané sing pragat. Maksudnya? Luna Maya. Bunyi Déwa Ratu, luar biasa penonton ini sané wénten ring jagat Bang. Nunas tepuk tangan sareng sami, majeng semeton titiang sareng sami sané wénten ring jagat Bang. Yé, nyak berarti kéné penontonné kan demen atié. Benar. Tumbén jani jangan terang naik ke jagat Bang, tawangi ternyata dini gumi sugih, gumi wayah, gumi tenget. Wéh, gumi sugih, gumi wayah, gumi tenget ané. Tawangi ané mawinan. Tumbén jani cang nepukin langsé matali sampi. Yén bosok, yuk bisa kan pang sing pegat. Pang sing pegat. Rai. Ya. Lanturang mesot. Ini, gua sangkil ini saja nih. Ya, bengong, bengong, bengong. Tukang kendangan bengong. Nggih, Raja Jalal. Ané berpikir tukang kendangan lagi. Apa pikiran? Ané mara pesu né jelema apa barong landung? Ya. Lanturang masalah. Ayo. Tuh, tiang ikut, tiang ikut. Dija Beli Gedé, mana? Eh, wéh, wéh, wéh. Lah, ambek adi, lah, ambek adi, jadi ini ada yang penyakit kreatif. Apa penyakit kreatif? Banyak gagasan. Nih. Prajani wénten pragina tiang listrik bersama saklar. Nyén orang tiang listrik? Loh, tiang orang tiang listrik. Awang-awang ini daripada potong ni Ratu. Majujuk, rai majujuk. Kok majujuk, nih? Kok majujuk, nih? Nih, batis. Ya, Ratu, potong ni semampai, Pak, ni. Apa semampai itu? Semeter tak sampai. Eh, prawadan, gén. Luar biasa, tumbén jani cang atur ngayah bé dini di jagat Bang, luar biasa. Sekali lagi, nunas tepuk tangan yang meriah saja untuk berkumpul. Eh, Déwa Ratu, demen nanti lantas Bang atur ngayah dini di jagat Bang. Eh, malinggih, Gus. Oh. Oi, sopo? Déwa Ratu Rai. Ya. Ternyata ada artis Jakarta mau balik. Artis Jakarta. Ini anu paling si muka nih tawangi. Nyén to? Bang Supo. Oh. Yang sabar ya, Bos. Eh. Maro orang hitam, yang sabar ya, Bos. Kerja ya. Nih, Néné anu maciri né. Yén ada gempa awak ya mau kejar si malu. Ajané tapi luar biasa. Ternyata mara neka cang dini suba sandra jak panitia dini luar biasa, penyangga luar biasa. Neka cang di tongos mapayas, ternyata mapayas bedangin, ngigel bedauh, ngejep bedelok. Neka di WC dini ternyata wayah WC dini tawangi. Wayah WC. Misi aksara. Aksara mang. Mang. Mangsit. Tawangi Déwa Ratu. Né malu. Mara cang nyamcah Déwa Ratu sengkala tawangi. Sengkala, eh? Cedokné bolong. Né nawang suéca sesuunan dini bin 6 bulan ada karya cara kéné cang kal nyumang. Nyumang, bahaya gén. Nyumang. Nyumang apa? Nyumang cedok. Aja sing tadi kéto busan macam mapayas ditu tanginé tawangi. Ada beneh alit-alit jak dadua ngorta. Oh, kéngkén, kéngkén. Kadén ortané. Ngilu orta-ortané. Kéngkén ortané. Gus, tulis anu dadi iku nak luh penamuan ni gitu. Teko lantas méméné tawangi. Kéngkén, kéngkén. Kadén ngilu murin. Kéngkén. Iya, kebau, kebau. Sing tawang dadi iku nak bencong gitu. Ampura apa yang sing bencong, maaf. Sing bencong koné apa, Man? Begal. Begal. Begal, itu kadén ada jambret. Berarti bencong gagal. Kan? Oh. Sing kéto. Kamu gitu sayang koné lebih di bulu, oh. Sing kéto maksudné. Mungkin lebih halus mungkin nih begal, eh. Apa? Cedok. Cedok, eh? Cewek. Oh, iya cewek. Cewek, eh? C, pasti W. Iya, cara cang. C, pasti nglendok. Ini nglendok, nglendok apa? Kemudian mara, yén mula nak luh, yén ke toilet totonan, nyongkok. Nyongkok. Mah yén cara cang? Udah istilah di depan. Maksudnya? Kéné, Adi. Hah? Kéné bunyi. Ya, so nyekap di sini, biar. Hah? Aja sih, Adi, lah, gitu, cara jadi cewek lah, Rai. Aja deh, kudang ribu penonton, yang enak balik. Nah, boleh lah gitu, nyanyi, coba, coba memperkenalkan diri. Oh, memperkenalkan diri. Benar. Ayo, Rapi, Dona, semoga di tiang sareng-sami sedaya wénten ring jagat Bali. Sané mangkin titiang jagi memperkenalkan diri dulu, nggih. Seperti pepatah mengatakan, tak kenal maka tak sayang. Maka dari itu perkenalkan dumun nama titiang, Ida Ayu Putu Rojali Asianti Ratu Yoda Angelina Jolie. Wih. Adi cara bypass lantang melemot gitu. Apa nyata Ida Ayu Putu Rojali Asianti Ratu Yoda Angelina Jolie biasa dipanggil RG. RG. I Wayan Rego. Ya, sayang. Tapi yang salah itu lagi sareng-sami nama nawang, namanya Gek Serli. Gek Serli underscore itu kemudian tidak asli saya kemudian kayaknya. Tapi disingkat, apa? Geser geli gitu. Geser geli. Iya, nggak boleh kan itu gigi. Nah, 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 setrum pun nunggu naik. Tukang sound léak, boy. Aja, né main-main kan bodong, bodong, nah. Aja, né tawangi. Bumi tenget saja ini. Bumi tenget. Dunia sekolahnya ke jeroan. Benar. Beli sate ditu. Maksudnya, sate apa? Yang beli sate. Beli sate nih. Oh. Nepuk, yang kan lod-lodné. Bener, lod-lodné. Nah, beli sate ayam. Ada apa pemedek ané di dajané tahu nih anak paling nih. Bener, beli sate ayam di ditu. Nah, yang beli sate ayam lodné. Bener. Nepuk tiang bo nak ditu. Pacar kamprut, kamprut. Ratu, sesuunan titiang sané mlinggih-mlinggih riki sapasira, ja nguyak-nguyak sound system titiang madak ampan gula mangkuk-angkuk polo né. Ditu, bo. Ajak akuran. Ngajak akuran. Aduh, sebet ati nawang. Ané ngranang sebet. Meli sate matusuk, bo. Maksudnya? Oh. Maksudnya kéngkén? Sekan né monto ké monto pedampiak. Meli sate anu nama tusuk. Oh. Maksud apa tusuk, oh? Sate. Léak, nyi sate itu udah matusuk, ada nyi mapo. Aja nih nanya, oh, halo sayang, ini sayang. Ayo, ayo, sini, sini ke depan dulu, ke sini ke depan. Halo, sini, ayo, sini. Ah, tepuk tangan buat adiknya. Siapa namanya, sayang? Siapa namanya? Siapa? Siapa? Wahyu. Wahyu. Oh, ini adané Wahyu. Wahyu udah sekolah, sayang? Udah. Oh, udah. Kelas berapa? Kelas berapa, Wahyu? Kecil. Kelas kecil. Oh, bapak ke sini, bapak ke sini. Oh, dadi ajak bapak mamitra. Nyak gaul kena saya, nah. Maksudnya mamitra apa? Matimpal, masawitra. Oh, kan tadi nek anu tuh. Sing tadi, Wahyu, Wahyu kalau di rumah harus selalu membantu orang tua. Kalau bapak bekerja harus dibantu. Kalau ibu bekerja harus dibantu. Kalau bapak dan ibu sedang bekerja harus dibantu. anak né polos. Maksudné membantu apa? Nyén nawang reramané kéto magaé apa jumah, Wahyu harus membantu ya sayang ya. Oh. Iya. Ayo sayang sini tak kasih nyonyok. Eh, jangan mau. Itu nyonyok pengumbahan piring. Ya. Nah, ini baru nyonyok asli ya. Weh! Ah, jangan boleh begitu. Kita harus mengajarkan kepada anak-anak tuh yang baik. Sudah, sudah diajar nyanyi di sekolah. Ya, jangan takut ya. Ini manusia asli ya. Tenang Wahyu, ini jelema Wahyu. Metut, méh ngajak metut. Wahyu diajar nyanyi apa saja? Hah? Rai. Diajar nyanyi apa? Rai. Kembalikan tuh habitatnya ini guling nih, Pak. Nah, ini tanggung jawab ya. Iya, terima kasih Wahyu ya, silakan. Ah, sira madué kepatutan ini. Sira kayun mriki. Oh, ke manupah malih bos. Yuk, niki. Ayo, siapa yang mau maju ke depan? Anak-anak dua orang. Oh, tiga boleh, tiga. Ya, ya, boleh, boleh. Ya, ya. Tiga orang. Nah, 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 nah. Nih. Tiga orang. Nih, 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 nih. Ah, tes nih. Kecepatan, kecerdasan, nih. Yuk. Perkenalkan diri, siapa namanya? Saya Today. Ané becik? Oke. Tawang nyi, ané danginan tawang nyi. Klepen, gue naik klepen. Eh, ané danginan ternyata bule tapi. Ya. Tuh, dulurnya mau. Eh, oh, nih bule saja, yén bule di luar negeri kan putih. Kenapa di sini, di selem? Enggak. Karena bule kena bom nih. Siapa namanya tadi? Today. Today, Today kelas kuda. Kelas telu. Today kelas 3. Pin. Satu. Kelas 1. Jadi Mbok Gék kal ngomong pertanyaan. Yén Today ngidang menjawab pertanyaan ini, Today maan hadiah. Oke? Iya. Pertanyaannya gampang saja. Gunung tertinggi di Bali adalah gunung? Ulang, ulang. Gunung tertinggi di Bali adalah gunung? Agung. Pertanyaannya kondén pragat. Berapakah berat Gunung Agung? Berapa? Kuda berat Gunung Agungé? Berpikir tawang nyi. Ané aluh-aluh. Ané aluh-aluh. Ané aluh. Sing jani sing pertanyaan. Yén Today ngidang nuutin munyin Mbok Gék, gampang saja. Cekeh, cekuh, kencur. Yang cepat. Cekeh, cekuh, kencur. Cekeh, cekuh, kencur. Cekeh, cekuh, kencur. Ayo, yang cepat. Yuk. Ulang, ulang, ulang. Ané seken, ané seken. Cekeh, cekuh, kencur. Cekeh, cekuh, kencur. Ayo. Ulang, ulang, ulang. Bepok, bepok. Maan kesempatan bé cepok, yén sing ngidang nuutan berarti kalah. Oke, bé cepok. Cekeh, cekuh. Cekeh, cekuh, cung. Nah. Gagal, gagal. Yé, dogara gagal nih. Nih, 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 nih. Ada, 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 becik. Eh, bule, untuk bule Kelvin. Nah, lalu kan cekeh, cekuh, kencur. Nah, ini jani, aluh kan, lagu di Bali. Sotong tasak, énggalan cepetin. Sotong tasak, sotong tasak, tosok tasak. Ayo, sotong tasak. Pang liu, ping lima, énggalin. Ayo dah orang sotong tasak. Sira né bisa cepet pang lima gén. Oke, sing bisa. Sing bisa. Nah, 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 nah. Mapan sing ada bisa nyawab, hadiah 50.000 hangus. Ané antos saking alit-alit deh, joget kuning. Céng sing tadi joget. Busan betang di belakang tawang nyi. Kéngkén. Bokek, bokek, joget, bejek, dok, tas sing tadi joget dini. Adi kéto. Pokoknya cang gini ya. Nak bekorin maro. Kéngkén. Alit-alit yang kayun nyoget, yang kayun ngibing. Benar. Ngibinglah yang tertib, walaupun banyak tapi tertib tidak apa-apa. Tapi yang sekonya itu tadi dini alit-alit tertib ngibing cang kal ngomong hadiah. Pengibing terbaik akan mendapatkan hadiah menginap 1 hari 1 malam. Hijau, hijau. Di samping Pura Prajapati. Joget buung suling besi. Eh, artinya? Nganten buung beling sing misi. Nggih, sira kayun ngibing mangkin. Oh. Ayo, kita tabuan. Tabuan. Sama.